Pada kesempatan ini saya akan mengunboxing sebuah smartphone baru dari brand M House, tipenya seri Pure One. Smartphone ini itu ya, dirancang di Italia, tapi maksud saya smartphone Italia tapi dirancang di Cina. Ini ada segelnya, masih segel. Saya akan kelupas segelnya. Kemudian di sini juga ada segelnya. Saya akan kelupas juga. Nah, ini adalah smartphone-nya, bisa dilihat. Layarnya 5,7 inch, kemudian dual kamera ya. Langsung saja saya ambil biar kelihatan jelas. Bisa dilihat seri Pure One. Untuk dual kameranya ini di belakang 8 megapiksel ditambah 2 megapiksel. Kemudian yang bagian depan di sini ya, bisa dilihat ada dua kamera juga, 5 megapiksel sama 2 megapiksel. Kemudian layarnya 5,7 inch dengan rasio 18:9. Full screen ya ini, nggak ada tombol home-nya di bagian bawah. Kemudian untuk ROM-nya 32 GB dan RAM-nya 3 GB. Untuk fingerprint scanner-nya ada di bagian belakang di sini. Dan di sini ada dual flash. Jadi warnanya silver sama hitam ya depannya. Ini bagus banget. Di bagian bawah ada USB poin 5 di bagian sini, kemudian ada mikrofon, ada speaker di bagian sini. Untuk ketebalannya sendiri ini ya saya kira aja ya itu cukup tipis dan bobotnya cukup berat, jadi feel-nya itu kelihatan kayak megang smartphone flagship. Meskipun harganya nggak smartphone flagship ya, karena ini 2 jutaan kurang lebih segitu, itu sudah sama pajaknya. Kalau kita impor di Indonesia, kita masukkan di Indonesia tentunya. Di bagian atas ada ini ya lubang 3,5 mm buat headset. Ini garis antena. Di sini juga ada garis antena 2. Nggak tahu ini garis antena apa enggak ya, tapi biasanya gini nih garis antena. Kemudian di bagian sini ada tempat SIM card-nya. Kemudian ini tombol power di sini, dan ini tombol volume. Smartphone ini M House Pure One ini dirancang di Italia tapi dirakit di Cina. Jadi ini adalah smartphone Italia, bukan smartphone Cina ya. Jadi ya bisa dilihat lah ini tulisannya dari keterangan yang tertulis di belakang smartphone-nya. Untuk bagian depannya di sini ada bukan mikrofon ya, speaker buat kalau kita telepon. Kemudian di sini langsung saja dikeletek sudah terpasang screen protector. Jadi di dalam boxnya itu nggak akan ditemukan screen protector karena sudah terpasang di bagian layar sini. Sekarang mari kita lihat untuk kelengkapan dari M House Pure One. Ini adalah isi dari boxnya, bisa dilihat kita sudah dapat ini clear case-nya ya, pelindung body original bawaan boxnya, nggak aftermarket. Kemudian di sini ada USB poin 5, bisa dilihat poin 5-nya. Nah ini. Sekarang ini ada adaptor. Bagaimana modelnya? Nah, modelnya itu kecil, mungil, tapi kayak berkualitas ya untuk materialnya. Beda kayak smartphone yang pernah saya unboxing sebelumnya. Kemudian di sini ada buku panduan Quick Start with M House ya. Kayak gini modelnya. Dan ini berwarna, dan kertasnya itu nggak abal-abal ya, ini kertas yang berkualitas, beda sama smartphone yang pernah saya unboxing sebelumnya. Kemudian kartu garansinya simple banget, susah banget ini ngambilnya. Nah kayak gini, ini kartu garansinya bisa dilihat ya, dan udah nggak ada apa-apa lagi. Jadi ini aja kelengkapannya, buku manual, kemudian kartu garansi, adaptor, kemudian USB poin 5 buat konekkan ke komputer maupun ngecas, dan clear case pelindung bodinya. Kalau screen protectornya tadi sudah terpasang ya, sudah terpasang di smartphone-nya, bisa dilihat di sini. Jadi ya gini aja lah untuk unboxing singkat dari M House Pure One. Semoga bermanfaat, dan juga apabila teman-teman tertarik bisa menulis di komentar, di kolom komentar bawah ya, apabila teman-teman pengen pesen gitu. Dan juga smartphone ini meskipun nggak mahal-mahal amat, tapi kalau digenggam di tangan gini kayak smartphone flagship. Ininya aja
ya rapi banget ya untuk pembuatan screen protektornya, dan ini ngikutin layar. Oke, sekian dulu untuk video unboxing mHearts Pure One ini. Jangan lupa tekan like untuk video saya ini dan subscribe channel Ponsel TV. Sekian, terima kasih telah menonton dan sampai jumpa pada video berikutnya.